Elele, Jehovah.
whanau wale tua le reita e awa. E wa tātou o mai se au tātou mafuta maro tātou o tua. Hallelujah. Wa vere asai pai maso tātou te mafuta whatasi ai. Hallelujah. Al mai se tātou wawai atu pei le lei ma le mātango fia ro tātou o tua. Hallelujah. Amene. Ia le tua le reita e au. Le lofa mananga lei o le tua mawhai o tete ina mai lo tōtoi fua mo lo mātou ola. Tātou te o mai se o tātou mafuta whatasi. Tātou o mai se o tātou whakitaia le lofa mananga lei o le tua. Tātou o mai se o tātou ave le vi inga i le tua. Au ia lava le tua e ou le vi inga. Le mo le kajera le whapitai tele. Kai le tua lo nā lofa mananga lei lo tōtoi fua mo lo mātou ola. Ia lewa tātou whapene ia nei tai au. Whatai fwoi le tua lewa tātou toi o mai. Ave rasa pati le tua nei tai au. Lewa tātou toi fwoi mai le whale na tātou taloi le tua. Lewa tātou toi fwoi mai le whale na tu atu i le tua. E tātou toi whanga aina. Le fwoi lawa mai le tua le teimi o le tai au ma le fiafi. Ai tāu rangi atu pēa tātou talo pē le tua. Patu mawina pere fale le mo tātou le tai au ma le fiafi. Mo le tuari whapte kele tātou i kare sia nei fiafi. Nei tai au ma tai tonu ane se inoa le rofo le tua. Le ma whai on tātou au ria mai le nei tu lao le tai au. Ian mo le tuai le whata alofa. Pa ia ma le malo le tātou i kare sia nei tai au. Sui sungai. E whiau langolango mo lātou whatua, to ina mo lātou whatua. Ti a kono to mai tai ma ti a kono ari mo lātou ainga. Le pa ia mawalunga te mātua ma tina mātua. Ai meisi o lo loa tātou i kāre iesia yo lava i whāna witi. Pāptai fwoi le tua, se tai fwoi mwhai o tātou mafuta ni nei tai au. Tai le anga leo le tua, tai tonu e leo tangatana. E tū mai ai, mai maniu mai ai. A o le anganga o le tua wa whai ai o tātou mafuta ni nei tai au. Ia ave Jesu Keriso ma oi, awa te vesu tangata. Ai ave Jesu Keriso ma oi. Ma whamaria fwoi le tua e. Le fwoi kare sia i lo wasia si mai, ma lo tātou mafuta whatasi nei tai au. Whapitoa si whata alofa nei tātou mātua whale. Ma apasau pati le tua nei tai au. Hallelujah. Lea wa tātou mafuta, fwoi tātou le mafuta mane tina. Ia o tātou mafuta lava masi o tātou ta mawhale nganga. Soi fua, ma lolo ina iai laua. Ia le tua, no nā lofa mananga lei. Ia nei tai au, ia wa tātou. Tau si la fia ma tātou loa, ia le aso le nere la pama. Naso nere whamanatu ai, le malanga whatupo, Jesu Keriso. Hallelujah, hallelujah. Pere ia tātou langona whatasi. Le tāua ma le moni o le malanga whatupo, Jesu Keriso. Hallelujah. Mai na fola le awala na malanga ai, Jesu Keriso. Mai atu Jesu Keriso i so e tōlua. O e te tala mai la suni. A whai ko se tasi ai whai manao iai. Manao iai Jesu Keriso. A te tala mai la suni. E lei whaonga ina se tangata. Tala mai la suni e lei tia ai se tangata. Lei whape atu Jesu Keriso. Te tala mai la suni piko siri anga mawalunga. Lei kita mai a suni ya. La me tātou iloa i. O Jesu ore tangata loto maulalo. Ero se tangata fia sivi. Ero se tangata fia mawalunga. A tangata na fia mai me loto maulalo. Amene. Ave sa pati le tua nei tanau. Mai na langa sohoi mai. Ia manuia le tupu o le fia mai. I le suafo o le ri. Amene. Amene. O le manuia le langi. O le miinga i le au pito lunga. Ave sa pati le tua nei tanau. Hallelujah, amen. Ale si ai le tua le tau. Ta pena lo loto le tua le tau. Ta pena lo loto le tua, ma vai a sulavo le tua le tau. Ma vai a tu le lofa malanga le yo le tua. Amen. Te tala lo loto, ai si afia mai le nganga paia, sei no fotu mau to tono tato loto. Ina ya tono mamani na uma tato te paia. E vi ai lo tato te mau le langi. Pere kare siere, tua le tau, tato tu lai mai
Fantasy wa aule nei tayao. Patele ye la upatiati. Hallelujah wa yale paio paio. Wapio maile paio paio. Wapio maile tuale nei tayao. Oyo le nganga lo yale uponi. Oyo le nganga le ola. Oya lava ufa ma ufa ilunga ina itata. Wa paio le mene wa mamalu. Ona wapio maile tua. Awale ole malosi le ole fita. Oh, you love what I told you. You too far to see what all in it. Pateli ela upati. Mai alanga ya tia. Volita ela nei na alanga ela toma fa beatu. O sana le alo tabita. Ia manu ia lef yo mai le sua fole. A o si ia yo all in it. Mane loto wa tumu le fia mane fa fita. O fa mani ina no me wo fa ele tu no. Ai se me te mana tua le tai. Te mana tua le te mina ti ai le asini manga yati. Au e mana tua le te mia no foi no mo le tu mo fasi. Le te mia ala langa ila tau ina o umo na ala langa o sana. Na ala langa ya fasa tauro yati. Au e mana tua lungo le sa tauro. Lungo le maunga korokota. We remember. And he said, lift up your holy hands. We will remember the works of your hands. Lord, I remember we will stop and give you praise for great is thy faithfulness. We will remember. We will remember.
sing this song. He's our healer. We will Yes. remember. Thank you. We will remember. We will remember the works of your hands. We will stop and give you praise. For great is thy faithfulness. We remember that, Father. We remember that name. We will remember. We will remember. We will remember the works of your hands. We will stop and give you praise. For great is thy faithfulness. If you remember, after you We remember that will truth, stop and give you praise. For great is thy remember that and say and shout and testify. I don't tell that you are I don't tell that you are I don't tell that you are hallelujah, Lord, your precious body. Thank you so much, Father God. We remember that, Lord. Hallelujah. Magtayo pa ulit sa nayala yung kiriso is. Pa ulit sa nga ulit sa songola. Netoto pa iya. Netoto mo kawan mo sa winaola. Netoto mo pa naman ilagay tato. We remember that. Sing this song. We will remember. We will remember. We will remember the works of your hands. We will stop and give you praise. For great is thy faithfulness. We will stop and give you praise. For great is thy Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you so much, Father God. Thank you for your love, your mercy, your grace, Father God. Your precious blood. Thank you for our salvation. Thank you, Holy Spirit, for this morning. In the name of Jesus, we pray. And all God's people say, Amen. Amen, amen. Nice to see you. Man, wow, you are so amazing. Hallelujah. Wow, you're so beautiful. I saw you yesterday. I hugged you yesterday. But today is different. Hello, come on, see? You know, I saw you yesterday. I talked to you yesterday. We prayed together yesterday. But today is different. Man, wow, it's amazing. God is good. All the time. God is good. Man, you know the guy how he is, man. Oh, yeah, no more asking me. What could be come asking? Hosanna! Hosanna! Hosanna in Halota, Vita. Amen. Amen. Hallelujah. Can you do it again? The same that morning. Amen. Hallelujah. Yeah. Hosanna! Hosanna, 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 Man, it's you. It's me. It's you. No more donkey. It's you, man. It's you, sister. Hey, it's you, brother. Oh, yes. Hallelujah. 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 Come on. Are you ready?
Come on, team, give us a smile. Hallelujah. Come on. Oh, so Esse vai
Glorify your name. Praise your wonderful name. Give you the glory, Father God.
So ili se vai panoa te o tuli atu ai nei taia. Mai fo atu ia te ia mai tapo ia tu no atu. A wai fo tuli mai uma ia te ia tau tau e lau lau fai wa uma. Lona ma malu ma lona pa ia. Olo ia yo ia le nei taia. Lo fe mani wa yo ia lo malue atu. O lo pa ia tu. Ia te oe le nei taia. Ao e tā pua I ona luma le nei taia. O I o le tua pa. Sila fia ia lo tātou iai. Ma lo loto sa sātu ia te. Ma lau taulanga ma lau vi inga. Whaane e ne e ia te. Whaia e ai lo atua wa o I o le atua mai a matanga o atu le ngata. O ia na sila fia o e maha. Na o ilo o e iane. Ia ilana au au na ni e whetalai na o ilo o e. Na o ilo o e. Le whaia o e. Na o whapa i eina o e. Ma o tofia o e. Fai ma perfetta. O ia yo ia le nei tai au ia I tātou lo na malu. Na ia fai loa ia nei mia papena o e maha o le nei tai. O e tā pua ia te. Jesus.
mātou tau te rau mani ane tu mori muri atu mani ta eno mātou. A ne sila fia I mātou. Na e whaia I mātou. Na e waka awi na I mātou. Na e whaapa ia ina I mātou. I lo sua. Mātou tau tino ma whainoa I a te aone ne ta. E sili sili. E mamalu oi. E pa ia. E mawalunga oi. E whama oi. La e oi le vi ina. Ia mawalunga lo no whani. E whapalina I oi lo mātou tu. Lo mātou wali lo mātou atu. Mai le wawau e mātou. O longa lua atu o ia le neita. O longa fio o ia le neita. Nai minute ia e te mafofa. O tu ina atu le nia mano o longa lua o ia le neita. Give you the glory for. Praise your wonderful name, Jesus. Jesus, Son of God, we worship Jesus, Son of God. See, you are all like we worship you. Lion
Pachi le tua le chayao. Hallelujah. Hallelujah. Yabia babia. Hallelujah. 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 E alona na yaso macho pepese mo macho vivi la ofio. Tamane lanu lo wanga le malo lofa ya macho. Ne sa taulo la tapana ina. La fo ai no soifua mo macho. Le taulanga le tasi ayafe la tapena mo. Ele lanu lo wanga le ele lanu lo lofa se pese mo se pati la ufala. Amade ta ele o macho locho le chayao. Wa macho fa pale ma macho fa la e ya ti ole atua ole atua fai va venga ole atua ma tautia ole atua ma malu ole atua pa ia pati o wa ole taia ole pati le atua hallelujah hallelujah e kalesia awane alwese ma malu le taia Famaile valoanga na faalia de tacho taitai tacho sama apostolo. Ia ile mamalu lo anga mai fatu muina ya kalesia Cristiano. A masi tacho le chaya. Le chaya cha pena lu changata. Ta pena fa feilo ile mamalu lea. E peyo na falia isio tacho sama apostolo. Famaile le mamalu e fatu muina ya kalesia. A masi tacho le chaya. Hallelujah. Pena lo changata le chayao. Saune ti talo na ngana le langi. Ele mal malama ile yo le langi. Talo le nganga e fa pena na fo ile le tua ya joy. Ame chele talo ile le chayao. Hallelujah. Hallelujah. Oh kororo bala shakalala. Tachalo le tua, tachalo, le chale lo tachalo le la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tachalo le tua de le chayao. Hallelujah. Oh kololo la shangala. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Olo mamaru le lo machu sua. E peo na valo ie si o machu choma apostolo. Va pena na machu ia ile ne chayao ya fatu muina I machu le mamaru le. Ai mai si kare si uma Cristiano ti torno le le la. Ya fatu muina le mamaru le mai acha. Hallelujah. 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 Oh, Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, mamalu, oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Oh
malu lava o ele atua e paia. O e lava mai na vau e o ai le whawa vau. E nei foi se iota e tasi o lo vi inga mātou te whaoa. Tuma watu ia te oele vi inga ma le whamanu. Ma manu ma le whane tanga. E a oi e ova mea uma. Ma alosi ma le tamau a inga. Mātou whape atu. Mi ia o elo mātou atu anga le nei tai au. Ma wanu galue ma le mana lo ngang pai. Tau e ngone nei sami. Langan whana wale tua le nei tai au. Amen. Hallelujah. Ta pena e. Lau fōai, ma lau whainga tauranga i le tua. Lau skuluai. I le mea fōai i le tua ia te oi, malosi. E ngā lue ai fō i le nei vai asu. Amen. O le malosi na mai i le tua. Te mau ai oloa, te mau ai ia. Te mau ai inga. Pena foi na eto e fai taulanga i le tua. Aleluia. Wau. Mai ai le tusi al apostolo Paulo. I le ekalesia i Filipi. Men, Filipi e fa. Mau ai se upu e fa pena foi na toe. Toe fa manatu i lau fai ngā taulanga. Ma lau fōa i le tua. Le taimi. Le aso. Ele ngata foi le so se mea lo e ngalue ai tonu le ngalue ngale tua ia ma tua foi tonu a inga. Aleluia. Fai upulai. O tau pe fa le tu se Filipi. Al fai upulai sfulu iva na ele. Upule apostolo Paulo e fa pea fai mai a o lo wa tua. E fa atoa ia te o tou. Mea uma. E mati tiva ai o tou. E tusa ma le faula i o lona vi inga. Ia ke riso Yesu. Amen. A o lo ua tua. E faa a toa ia te o tou. Mea uma. Amen. Le winga i renga o kupe. E renga o malos. Amen. Mea uma. O angi mea uma o yake oi. Lo mota po lo lau ai te fio ai. Amen. Wa ye yo walo. Amen. Wa ye lo ngan wenga wa manuia lo wa onga. Fai mai au po tama lo yo. Ye ngo sau wa ngi lo langi le ai masembe. Amen. Au mea uma o tatou mo. Yo mea uma mai le tua. Hallelujah. Me wa fa atoa le tua. Au puia Paulo na fai le kalesia Filipi. Fai mai upu a Paulo le kalesia le Filipi. Ma ta upu na su fai ye upu a Paulo le. Upu na su lima fai mai. Ele aise e kalesia. Na lofa mai ia te au. Ile ma ta upu o le fōai. Ma le talia o mea. Na o tau wa. Lai fai Paulo ia Filipi. Mai Filipi. O usaua ka lai mai o so o mai isi uma e kalesia. Mai nga o kou a Filipi le kalesia. Ngo kou a lofa mai a kia. Ile ma ka upu le ka orea. Fōai, malitalia o mea. Amen. Mai fai mai Paulo. Anu ka malo. Anu e leise mea. Pauan me nganu Paulo e fai tala leia le atua ile. Inu wese. Na o whaalinga na vai te malo. Amen. Anu la Paulo e leise mea. Ia ringa ngā laku Paulo. Pe afua e tala Paulo na fai le kalesia Filipi. Ringa ngā laku Paulo o vifo le kalesia Filipi sea. Se taa vale fea lua i Paulo. Amen. A vifo se vae. E malanga tuai Paulo ilea motu malea motu. Aleluia. A vifo se fale no foi Paulo. A vifo lava se tulo. A vane mea ai. Pa mai lo Paulo. Usala lua ave Filipi mea. Ia lato meto tino ia e mo Paulo. Ona fa mativa ina lo leo tangata o Filipi. Wafo lua ave umai ma Paulo. Fa mai lua mau o ai Paulo. Ai mativa ina kalesia. O melo fai pula suiva. Fa mai lo Paulo. O lo tua la ke sau ka la ia. O lo tua la nga ko fa ku umba kwa me nga ko mai moa. Amen. Ele o pose ni lo le nei tatu tamba apostol. O ani me wa e avi. Aleluia. O be tau mafa. O se leni. O tupe to ngene fale. O se ta vale wa avatu. Fai mai le upo Paulo. O lo tua la. Ko fa kumu umba ile tua o bianga wan e kalesia. Amen. Ave se la Filipi atu ye mangele. Mangele e kalesia mangele.
O a mea uma o tau wanga le lei ele apostol. O le atua e toi whaatu tumu uma tua mea nai e tiu. Ia le gata foi la apostol. So o sesi e te alofa mai anga le lei e tusa mana fionga le atua. E whaatoa foi ele atua mea na. Amen. Lau tangola e watu whatu tinga lai titi ale upua polo e ia manino ati le lau whafo. Ele whape uma lau tupe le pinko pe uma lau tupe se mea le aunga. Amen. E whaatumu la ele atua tupena. Ni ai. Folo na we amen. O mea wai fo wai. Ona ora wanga le lei le atua. Mea na e whaatumu ele atua. Au mea fuinga e makua i ele lai ke wa alu e lu wa lo si alu e lu tamau ai. Ele ni me fina ngalo ele atua. E me ga le fa maki va inga tangata. Amen. Awa me wa fo wai le atua. E fo wai malo fa tua. Alleluia. E fa man wi ale atua. Mana ye upua atama taulele a fuina to. O me saka ma petiniko a. Fai mai le la ave ka ko ngolo ngam. Ulan ko ngori. Fai me kala le wori. Ka ko wo pe kali mai le ku pele. Ka ko wo. Amen. Ele fa masino tama ia pe fa pe se va ila ku ala vai ngai yo. Se vai la ku ala vai ngai le ka ngi sama. Ne ye ni fe ele skau vanga ku ala ku fe no wori. Sa o mal fa tu. Ka ki ele tu. Amen. Ele fa masino foi na foi ngal ngai lo foi. Ole tu e fe el benda. Ala fe ngal ngai fa ba lo si ati we. Fo wa I mo le tu. Le tu e fa tu mu ya tu we. Ta benda tu la fe ngal ngai wale au ino lo tau langa lo skudwa. Ina tu da mo statu bes. Haleluya. Sa o tonu on the side alofa va peo atuanga siogia Jerusalema no alofa va pale siomi alola elele lo tua sa o tonu on the side alofa va peo atuanga Jerusalema, no ala papa pale siomi alola elele ema e fa aba ulo na la fa elele ema e fa aba ulo na la fa elele lo tua lo anganga periwa ina lo ola e ua matango fie wanelei o mea uma talu ona e fatolu o wala elele eva eva ava ulo na lo fa Matou foa ia te oi. Matou falongongo ia ua fionga. Bea uma matou te foa ia te oi te whamanuia ia I matou. Oi foi Yesu na whetalai. E sini le manuia o le foa I nei no le tali. O matou a watu ma le whatua tua I o matou lotu. Ma le matou tali tonu o oi o le tua e te whamao. A wae te sina fia bea uma o matou whaia le nei tae au. Ma le taere o matou lotu o le matou tama. Matou whaia ma le lotu maria ma le nganga whatua tua ia te oi. Oe lava o le atua te saunia mea uma e te wha atoa mea uma e matiti vai mato. E mi
ia lo suafa i mea whapaia whamanuia tu mai mataulanga lo ekalesia matu talo e pero wanga nei sosial nga tupele tu nga luenga o bisnisi nga tailea me uma mawai lo matu sereni matamau ai nga tama ai fo i lava ni nga ia te o lo matu tua el matu talo ana tu suafa Yesu an langa fana wale tua amen. Haleluya. Sauni lo tangata polu nganga ni tayao sauni mo fa matuino le tino mo toto tatu Yesu tatu talo matu sauni matu titaria swafa tamale alo maliangan tatu seinya matu fa matuino le tino mo toto pa ia le na fa malingini lungo sa tabu manuia mai le tua ni tai au manuia tapo inga lo fa na mai se e o nga lu lo ma tua tua e fa manuia mai o me o malava se o lo fa ona o Yesu amen o te fia fa malosi e pia o ni tai au mani o le upo le tua le vaso le nte atni e tolu me ta ua na sa wai ta ua o le toto keriso amen. Ele va tuara le tau le tasiri mele te fia fa maro se tuia te oto. Amen. Fa mai o le mamana o le toto keriso. O le mamana o le toto keriso. O le toto tau o keriso. Fa mai o lo ye le pule, o lo ye le mana. Mai na te fa le ngai ngele ngasala. Amen. O lo ye le malosi me le mana e fa le o ngai le ngasala. Amen. E kalesia. Fia se fulu miliona ma miliona tangata. Wa, ora le toto lea. Amen. Amen. Ai vai foi tu le fenga tu ai, foi mai na le fiufi. Amen. Ma tu le fenga tu ai alu e. E tau le ave la wanga sala tau. O luma la te ratu e te le alu sa o tonu fa toa. E te ratu e tau mo le futau langa sili malea. Ma le tau langa. La toi foi mai le o le tau langa na alu ya. E o si tau langa i lumo. O no fa langa pa ia ma malu le me no foi. Lo foi le ai te longo fia la matua o sona ai vai longo i lalo restauranga no era lo vai alu la restauranga e te longo fia o lai a tangi mai longo wingo la ola a le si tangi mai oma amen e matua na le toto ele manga na le fufia ai faftai ya Yesu faftai ya Yesu amen le na maliu lungo sa tau le na tafe mai le toto lea mo fai na sai luai nai le pui le malu o ta tanga e tatou ulo tu tonu le poto e siri on paia amen ai sau fa ne tai na te suma tai nei o ese me o mafai ya te oi te mana o mi se tupe mana o mi se fale mana o mi sta vale mana o mi se be ai tau mafa mana o mi so to lua o na le sto lua amen le poto lea Patulea e te mau ai me uma. Amen. Le patulea e te mau ai me uma. Ta tanga me uma o. Na le fiufi, le ise ele tele manuia. Ai, fa mai o tanga. So se me te alu ai. I so no patulea. Fa mai te manuia ai. Amen. Aleluia, fa mai le soefua. Me o lona soefua. Fa mai ele fa untia. Mai le fa untia. Mai ai fa vau lava. Le toto leo Yesu Kristo. Ele ese toto se tangata soefua po se manu. Na te mafai me lea. Ai e mafa fo le leia o e ma uma tato uma. Ile matau tio le mana lea. E loso se meu tanga e ia uia. Por ta vale te vai tu sau toto, le mana le toto. Ta vale la fa nau. Le mana la profeta lo ai. Le mana le toto lea. Te manuia ai. Ma e ola. Era sa un dia tu le feka lenga.
tried so hard to hide. And though I laughed and said my life was fine without you, I was covering up the secret tears I cried. But then one day someone told me of your mercy and the love you showed on a hill called Calvary. There you died and purchased my redemption. When you walked this down and set my spirit free. Hallelujah. Yes, Jesus. I'm amazed how you care through your precious blood. I've forgotten and my sins are washed. They're all washed away. All my sins are washed away. Who am I? No one will find. Who am I? Lonely land. Oh, no, Toto, Bahia. Oh, Olai. Lewa, oh, Mama. Loai, Manga, Loai. Lewa, oh, Hallelujah. Yes. who am I? No one will find. Who am I? Lonely land. Oh, no, Toto, Bahia. Oh, Olai. Lewa, oh, Manga. Loai, Manga, Loai. Lewa, oh, Manga. Loai. I'm amazed that you love me. I'm amazed how you care through your precious blood. I've forgotten and my sins are washed. They're all washed away. All my sins are washed away. I'm amazed that you love me. I'm amazed how you care through your precious blood. I've forgotten and my sins are washed. They're all washed away. All my sins are washed. They're all washed away. All my sins are washed away. Hallelujah. Hallelujah. Mai le fionga le tua i le lava po. Sa fala tenga i le Yesu fa peatu. Tango le o ye ma tofi la reto fa ftai fa peatu lo tindo le nei. Yo to fa ya le nei me am fa men tumo ya cha. Ya su uma tu cha. Uma na ai tango le o ye le po fere le fo. Fa peatu. Le ipu le al fenga fo. Yo to fein wai mai yo to fa manatu.
O ia so uma to te whainua. O a so uma to te ai e ni a reto mo to whainua nei pu. To te whailoa atu ai. Ne maliwa o pele Yesu Kirisu. Se i o le teime to e fio me. Ta maari ni a fitai au. Sau ni a loto o lau whana. O i foi se o sau o maftia po. E ni mai do tino. E tino lea ma le toto. Le mana lea. Ta mai fa penana e lo fa malo longa te tonu la e kalesi fa manuia fa pa ia no Yesu amen. It is well.
tu fatasi o au ave lau tōranga pati le nei tai au. Au vai le lei lava oia. Swafa Yesu Keriso alanga whanau wale tua. Amen. Nana mai lalo whaafitai. Olo iena tātou forfolanga ia. Faisi te lo tātou forfolanga tu whatalo whatu. Ile malo tātou ngā luenga ma le kālesia o ma whai on tātou ma frutele nei tai au. O le vi ingai fo i lava ia teia. O le oto e amata tātou sauninga i nei tai au. Sata tasi si o fiafa.
whaamna tuina le nei tai au. Le malanga whaatupu le tātou ali o Yesu Keriso. Ina wala langa le moto tangata ma whapeani. Hosana, hosana i le ala o tāvita. Le awhio mai le suafo le ali. Ia, o le au tūna o le nei tai au. O le tu lai mai, tātou. E satu ia tia le nei tai au. Yeah.
atua le nei tai ao. A ola ngaina lo suafa lo mātou i Keriso. Le suafa na te tala e manui o le langi. Whataunu ina ai whamanu yanga oe le atua le tama mo lau whana. Ia iau mātou loto lo mātou li ie. Le moni man whamaoni o lau a whiu. O e lava le atua o si whengainga. O e lava le atua tau si whengainga. O e lava le atua e whataunu ina whengainga. O a o e lava le atua lava ia. Tuma watu lovi inga le nei tai au. Te tala le mātou whalongo. Ai whetalai o e lo mātou ta mālelei. Si o mātou langona ina. Lo pai mai o mātou tangata. Ma mātou whapeane moni a. O lo soifua o e le atua lele. Ne e tuma watu lo lava vi inga ia te o e le atua lele. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga sa. E ala langa le whanau le atua. Amen. Ya, lana mai lana o whawhitai. A me le ave se pati mo le au fwoi bese le nei tai au. Ie langona le nei tai au e. Langona le nganga whanga e tia. Ngana ngā vimwhai o na whapea hatuai. Se ana le aile atua tātou te leo lia le nei tai au fau. Amen. Ona le tai au e whaatatau ana i le lau pama. O te te tonu ia la a ngai atua i fo i le upo le atua le nei tai au. E le ngata e na ia mawhai o na whaamautui i fo fuanga le atua. Ai whaamautui i fo i lo loto. E whaamaoni lava le atua. E whaulutalaina le nei tai au malanga whaatupo le li o Yesu. The kingly journey of our Lord Jesus Christ. O ia lo whapeona whamatalaina mai ai. E le ngata o le tusi a Mateo, o le tusi ai fo i a Mareko, o le tusi a Luka, ma le tusi a Ione. E whemoli maua i ai tusi ne evangelia, i le mena tula i le nei tuaso. Alo whamanino mai fo i le tusi, a le li fo mai o Luka. E pe o i le anga i a tuai sa utala i le nei tau i a te oe. E le ngata na ona whai mai o nai vaenga i nei mawhai ona e mana tua. Aia e haluma oe. Elena o se tala fo ile le toi whamanatu. A o se vaenga o le soifua e mawhai o na whaatauena. Ma o ngā ia te oe. Amen. Nei la tai ao o le tai ao. O le asosa o le lau pama. Lo whamanatu ina nei asosa. I le lalo langi a toa Gerisiano. O lo latu whamanatu ina le nei tai ao. O le malanga whaatupo le tātoli o Yesu. Geriso tu e lau tusi vātasi mau. Le mtau po sfuma le iwa le tusi a Luka. Fa ipo lu sfuma le valu le fase fulu. Au sa ili e lau tusi le nei tai au. Ia, o le au whaitau ina atu ia te oe. Lukam ta apo sfuma le iwa, lu sfuma le valu le fase fulu. Na o lau sila iai. Manu o le lava le tātou taimi. O le ala u whapea o na o wha leo hina atu ia te oe. Amen. O lona winga la e whaingo fio lau whanongo ma lau sila. O whaatasi mei e lua e mana tua i se mele le nei tai au. Amen. Amen. O lau whaitau, ma lau maitau, ma lau sila, ma lau whaalongo. O whaatasi vahenga lea, o na e mauai lea o se oso le mo ele nei tai au. Whamai o lata i pete whake ma pe tānia i le maunga. Whamai au ma vai, whamai opu ia amata mai lunga. E mwai atu ia upo, ona mumu atu ai lea o ia. O mali wae o ia i Yerusalema. Mai o lata ia pete whake ma pe tānia i le maunga o live le ingoa. Ona awatu le ia o na so e tolua o whape atu. Lua te atu le ai o lua o lumanai. O lua o iai. Lua te ilo haile tamai a sini o no tia. Whamai le tia i lava se tangata. Lua te talaina i le tai mai. A whaifawhasili mai se tasi a te o lua. Se ale mea lua te talaila a sini. Lua te whai atu i a te ia whape atu. E mana o iai le li. Wo nei la ua na uina atu. O na la au mai ai lea. Pe ona whetalai mai o ia te i la ua. Whamai ona tatala le i la ulta mai a sini. Wa whai mai a te i la ulta ngata e ala tole mea. Se ale mea lua te talai le ta mai a sini. O la whai atu lea e mana o iei le li. O la te i mai ai a Yesu. O la tau lafo la tau ofu i lungo le ta mai a sini. O na la tau whati e ti ai le o Yesu. O maniwane le o ia. Au la tau fofola o la tau ofu le ala. Lata ia
I le ifoa i o le maunga o olive. O na afua i le ole oli o le uso o uma e tō tele. O la tō vi atu le atu o ma le leo te tele. A wa o va venga uma na whaia e i la tō. Wa whape ane. Ia manuia le tupo lo mali umai le swafo le li. O le manuia le langi o le vi inga i mea au pito lunga. O na whai mai ai lea ia te ia. O le au wharisei o ma le au motu o tangata o whape mai lea o a oe. Ia o a atu ye i o so. O na tali atu leo ia te la tō o whape atu. O te whai atu ia te o tō. A le whengana vai i la tō nei. E alalanga mai lava o ma. Amene. Amene. O le tae ao po le tuaso na malanga mai ai le li o Yesu Keriso. A wafoi, o le vai aso muli le nei. O lona soifua i le lalolangi le nei. This is the last week of his life on this earth. O le vai aso muli ale nei. Peita iane, a e vava i ai. O le whaatunu ina, ma le fuafuanga ma mana le atua. Ua whaingoa i le vai aso le nei e tele o tangata ma le au pupoto. O le malanga whaatupu le li o Yesu Keriso. A nga i Jerusalema. Amen. O le malanga whaatupu. A e maa fau iai. E pi e whaisi fiti e na. O le malanga whaatupu. O i o le tupu. Ma le lalolangi le tātou te vava iai. Pe a whape malanga mai se tupu. A wā a whape malanga se tupu. O le fesili ai ma whai ona fesili ai. A whai o i o le tupu. O fea o ye se fu o lona malo. So se maloa. E o ia Samoa se te mai atunua. E iaia ma le fu o Samoa. E angiangia fo le fu o Samoa. So se mea ia se Samoa. So se mea lala i se Samoa. E te awe vai atu. O la fo e lala mai lunga. Ma le fu o Samoa. Amene. Aisa. O i o le tangata nu o Samoa. E iai lona malo. O le afio mai o le tupu lea. E le aima se fu e tasi ana sau mai ia. A leo wala langa tangata. A fio mai le tupu o tangata i utaia. Amene. O le afio mai. Le swafo i ova le tu. Amene. Ho sana i mea pito lunga. Leo wala langa. Ai le se fu. E te taona iaia. E whawhea hoina mai le tupu. E le aima sesi. E tasi nga whawhea hoina mai le lio Yesu Keriso. A se au tau fo i se leo ina le tupu. E le aia ma se au tau e tasia iai. Le aia ma se me whapenga. A se tāwale solo whanua fo. Si kariota se amai ai. A wa o taimi o tupu yaso ia. E auro le a fo le kariota e amai ai. E whawheao mai e fita. E o mai ma le au tau e muli mai ai. A ina wa ala langa tangata i le tuaso. I le tupu le wafio mai le tupu. Pangalea, e le aia se meo mea o na utala noa atua ia te oe. Ngā fio mai maleli o Yesu Keriso. Pangalea, o le tupu le sau, e le te e mai solfanua. A wafoi, e loa i le te mau ainga o le tupu malona malos. O le lei o le solfanua te e mai ai. Ma solfanua e whawhiao mai ai. Amene. Malosi le au tau. Ngā le asingi ale mele te mai. Amene, esa. O le asine ma, e le se asine malos. O le asine vai. Amen. Le ala a o le yo o mai le ki e le li e o Yesu i lunga la asine. Fa mai inga uo mai. Fa la kalaka mai lo le ai. O fa pea to i lo le yo ngau so. Vai o lo ye tolo. O mai e o. O mai e o. E a ai e lumatu. Ke lua. O la alu va ai le asine. Vai e lua asine. O le asinge o lae le ongoa. Ma le asinge o lae ngongoa. A wale mai le asinge lae le ongoa. A mai le asinge lae ngongoa. Kala mai. Nga lua mai. A whaiaku se si a alua. Nga lua whai le iai. E manga o iai le li. O mea mai nga whai koe le li o Yesu Keriso. Nga kau ngu mai le tuaso le. E ke le asinge nga iai. Amenge. Anga ka ia le asingi le manga oile li. Amen. Amen. Awa foi o asingi ya soia. O kasi ia o mangu tau ile tunu. Ele nga kai whaonga inga mo ngā luenga. Ai whaonga inga mo whelaua inga. Le ala o manga o ia le li. Ngā wa kula le. Inga o amai le asingi. Inga o kakala mai le asingi. Ele nga ka inga o amai. Awa whaa ifo kui lo lalo. Awa whae ofu i lungo le asingi.
o ngā ala langa loa le whamai wa fia ala uso. Ai sea, o le wa lako vavai, o le kupu le wa sau e lawea inga i onga kangaka. Le wa fia mai tupu, a wafo e le tupu o langa whetalenga whalongo o mai ei tangata. Le wa fia mai le tupu, e whapeonga whaola ia i lato. Le langa lako ala langa i le upu lea, Hosana, Hosana i le alo o tavita. Lea fia mai le suafa o le li. O le hosana i longa whamatala ina, o lona winga, la vea i mai i mātou, la vea i mai le taimi le. O le wa fio mai le tupu, wa la langa o le tupu, a le uwa pia hosana, aisa, o le la vea i le ma le whaola le wa fio mai. Amene, hallelujah. Peitai, ina wanga i mai ma wa la langa tangata. Wanga i atu ma wa fola lau pama, o le mea nga kaua koe kangaka. A whapea nga mua ko onga lau pama pe ki kele au kafo a wala ngei i sa sae tutona. O mea nga lako o mea ma kau ai mai luma oisi wa kuai nga o le lau pama a wa kakala lofu. Ele nga kakala lofu wa fola i luma le mea fio kuai. Amenge, ka kou a fio mai le kupu e koso le ie ma kua mu ula nga ia se isa vali mai le kupu. Amene, ai se hili a lako pu ma leo ki kele aisa wa fio matup le ai ma se punga i lia ile aso ngale alanga lava hosana wa fio mai le halo tavita amene fa mai lo le au le malama le wa pisa o fa mai lo le au so ma le kusi upunge e milo mai ai fo i ma le au fo kakala le po le almelo o kupu. A wafo o le wala ngonga o mai va ai le leo kangaka wau ko kele kangaka. O pisa o ma ala langa. Hosana. Wala au i le rei. Whai mai kala la kusupu. Whai mai. A oa i vaenga le. Vai la unguku ke kele ia e la. A oa. A oa i le whai e whai a Yesu. Aisea. Wala ko ilo o Yesu le mafua i le mele. O le alanga le, ele alanga Moses, o Yesu le mafua ile alanga malvava, o le! Fa mai loa, ave ile upunga, a oa. Mai a oa ile vaenga le. Aisea, o pisa o kele. Ele kalikongu i el aukusi upuma le afalseo. O Yesu o le la vea ile o tangata iutaya. Lako kele kalikongu wa fio mai le la vea. Le fahola o tangata iutaya. Falongo foi la kali a Yesu. Ese le manga yo le kali. Anga fa pe o le kali a Yesu le asolea o ngimo kuloma o le ko yai il vaenga le. Fa markala Yesu vai oko. A fa pe va vaula vaenga le. Ko va ya ku le la fuma ale anga ya ku luma la fuma ale anga ikua. O ma umma ya ala langa mai. Hosana. Aisha wa fio mai faola le langi. Ngulo. Le ai ma se cinco e kaukala aisea. Wala ko loa. E mongi ale langa lea. O ia o le atua soifua. O le tupu o tangatola. O le faolo o tangata iutai. Amene! Lea la a eva ai ai ma isu usu iai. Nga e lo ai la ia. O lo fo apeo nga iengia o onga taua. Nga o faya ma mea. E tali e a fo e tuli mata i elo wasolengei o fai ngoinga o le aso le laupama. Me momua, o le aso lengei e whakaungu wingai upu whapefatanga i le aso lea. E leo se aso nga keia ua alalanga kangaka. E le nga keia ufi alanga le alanga hosana le ai. Nga ananga alalanga o nga whakaungu o ilpe o whetanga i le aso lea. O le aso lea nga whaapea nga whaapewhetanga mai le whenga inga tuai e nga whaakaungu winga i la solea. Ale maa ngai ai al fo ipo leo ke mga o e keu ilo loko. I nga ia kaua ia ke oe mea ia. O ke mga o inga ia e mangingo ai. E le nga o se aso nge o se laupama. O le aso nga fua mai le amakanga. O le aso nga i le loko o le atua le aso lea. Langa o le mea nga finga ngalo le atua. Ia whaola le kangaka. Ia koi fo iaku le tangata ia te ia. Amene. Wha maile o le kala le maua le eper.
e peru se fulu lima ma le fitu. La fita wina tu e joe. Langa, o le vave le taimi. Fa mai le kala le li. O le mea lea ua fetalai mai ai o ia ilona maliu mai le laulangi. O le ua fetalai mai o ia ilona maliu mai le laulangi. Fa mai o manu fasia a toa mataulanga. Ua ele fina ngalo iai. A ua saunia e oe le tino moa. Fa longo foi. Ua saunia e oe le tino moa. Inga ia. Ua o taulanga mo mataulanga mo ngasala. Ua ele fia iai. Ona o faiane lea. Lea tuai. Sila maia. O te aluatu. E fia lo finangalo. O le finangalo le i fa mai. O lo tu sia e le tusi taai. O mea ia kalanga ai le leo Jesu ke wiso. O le wha perfectanga lea lea kua e le whenga ka kuai. O le a whangau le kamanga ke koi mo mombo le lula ngata. Ufi le anga sala ka ngaka. Ile toto manu ma taulanga e whaia i manu. Fa mai le kala tu stalo e peru. Fa mai e ke le i fia iai. O kaulanga mo fo e ma kaulanga e osi aku. E le kawa i lo whina ngalo. Fa mai onga e whaia le o le tino moa. Then I became like a man. You make a body for me. So that I will become the sacrifice that pleases you. Fa mai lo la ia. O le whenga inga kwai uma. A whasingo singo mai I le aso lea. O le anga whaia ele le ima taulanga. E umai taulanga. I le kele o kaimi e. Ai vavai ai. Ala unga le li o Jesu Keriso. E iai a kaimi e whapea kwai. Ato o. Awane e o tau watu se tasi. O kufisili ape aisea. Aisea le me vavawa I Jesu. I ai fo I le isi aso. Sa whapea. O ngā launga ai le li. Whamai o mai ka ngaka e se ea. Se e kulei o ia mai e oti ai. Ai whamai a. O ngā ui mai ai le o ia ia I lato. E le ia whaina lava o ia. Ke le kaimi ngā whapenga e. Ale luka sūtoru. Whaipato sūtu. Le whamai e la kala Jesu. E ka kauanga o alu Ierusalema. Ai sea. Lango Ierusalema. Whamai. Ele makaupu luka sutos faipo tosuto petai. It's a sauna o felo lo ele so I had to journey today and tomorrow. And the day after tomorrow. O le mafu anga. A waile mafai o nga fangos perfecta. I sesia mea se ivanga ngā Ierusalema. Se ivanga ngā Ierusalema. O le mea ona whailo atu.
e le li o Yesu Keriso i lona uso e whape atu. O maia i nā o atu, alua tau atu le ai, ona tala maila ia o le asini o lo whapea ona nonoa. Manatu mua e whataunu ina perfetanga le whenga inga tuai. Manatu lona lua, ia whasa o loto ina le wa nonoa, po lo nono tia. Upo le rio Yesu Keriso, alu atu, ia lua iloa o lo iei, le asini o lo nonoa. E iei mea o lo whapea, ona mo mia e le li e whamaina. E le ngata e whamaina mo fina ngaro o le atua. Ana wana o le atua e whamaina o tātou tumata. O le asini le na nonoa. E le whapea ona iai mua se au ngā. E le au ngā I se mea. Ngā ngongoa. E le wharataina foi. O le manu foi o le asini. E le ngata o se manu e au ngā. A se manu foi e whaitonga fiti le manu lea. E le ngata e au ngā mo le ainga. Ai ei foi ngangi ana ia foi tamai live e no foi ia ma fai. E la ngona foi ia le mawhatia I ngā luenga e fai. O le asini le nonoa. Le mana o le atua e whaunga. Aua e whataunu ina ai le perfetanga mai le whenga inga tuai. E whape mai ai le sakalia iwa whai upo iwa. Ie matua fia oe le tama fine a Siona. Ia langa fia oe le tama fine I Jerusalema. Whauta o le alu atu lo tupu ia te oe. O ia o le a meo tonu ma le whaola. E anga malu o ia o lo te e le asini o le tamai asini fo. Amen. Mai le whenga inga tuai. A lenga whataunu ina I la solea. Lenga kang whakaungu inga. Ai le se le ufa perfetanga le iai. Ke longa le finga ngalo le atua. A ngongoa le asingi le. Ngai lo le lei ai le leo Yesu Keriso le mele ngongoa ai. Amen. Amen. E le ngaka ngai ai loa. A longa finga ngalo. Ye fasa o loko e mai se whaunga inga. Ke lo e o kai min kako iai le laulangi. Sa ngongoa ai kako e le fili ma le anga le laulangi ngai. E iai le anga le asingi. The present owner. But the sole owner, o le atua la vai ia. Wa mwhai whapeang, le ia Yesu, ngā mga o le asingi skamaloa. Aisa, e pule awao a le akua yanga mea. E ofo yaki o le ki pula ngai. Pule awao a le akua ya kako. Amen. O lo soifua malo o la awa ke mimika e le mea ngawa iai. Whawhekai le akua o lo e mangava mai. Amen. Aisa, o le ola mal mangava, o le mawhai ma le loa. O mea le akua ia. Amenge. Nga e sau ele ai se mea. Amenge. Ai eisi kama I laulu lo muaulu. Amu ia oe. Ke lo kakao mai ulu popo o maa. Le ai masasi e se lau. Amenge. Aranga whamai kalai o. Ngo sau. Le ai ama se mea. O ke koe foi whapera. Le ai ama se mea. Aisa. E pule ao a le akua. Nge e whape mai. Wale leilo poko o akamai le lei. Vi ia le tua. Amenge. Ai fai mori vi inga. Aisa, ole upo la kala Yesu. A fai ifo seisi ake oi. Fai ai e manga o iei leri. Kei loe le ise mea ngongo ki ele ma fai le swafa Yesu ke li so. Amenge. Ele ise mea o fa peonga salsa ikia. Ele ma fai le swafa lea. Le swafa lea kalaya I me uma. Kalaya I ngongokanga ngongoa ai kako soifua malaoa. Ai whalongo mai a kia o le kuwaso ngei. Ai whapea lo e polonga mangongokia o le suwafalea. Le suwafalea. Le suwafalea. E makala I mea uma. Po le ale loko le kangaka. E makala I mea uma o whaia le finga ngalo le atua. Amenge. Hallelujah. Ke le ngau le kua e kalkalaia. Ai whaia o la ko loko. Amenge. Ngā mai e reiki ki e sesi aisa. O lo iai le kua e ma whai o ngā whaingo fia e mea uma. Amenge. A whapea o kanga whainga ka. E le ai asau whainga ka e lungo le kua. O au mangaku. E lolo ape a whekalai le tua ia te oe. O ke manga o ia ke oe. Ia whaunga inga oe. Ia whaia lo fia ngā laisa. Se iau ngā lo ka ngaka mo le tua. Amene. Hallelujah.
Whamai au savali mai Yesua o la langa kangaka. Whamai upo isi whairaunga. Whapea le asingi o ia le a la langa i kangaka. A o le leisa mea o whaia o le lei wa e manguia e le o oe. O le atua e anga me ia. O le akua e whaonga ia ke oe. Se ia o ngā mo le whinga ngalo le li aisa ua manga o iei le ri. Ma whainga e whapea mai e le ke le e whakupu e le akua le menga ia ke oe. E whakupu la ia me le leo ia ke oe. O lo iei ma whai e ke le o lo inga ngā o le atua e ma whai ai. Whakulai ma le tangata o tonu ia te oe. Aisa e manga o le li i whaonga inga lo kangaka. Pangalea, e le mawhai e le akua le loko o kangaka. Wa iai le loko whaikalia wa mai e le atua le tangata. Le loko whaikalia le whango al kangaka isa. Pe ai e le whiwhilia le akua e anga me uma. Hallelujah! Afe kalai le atua ia ke oe. Kalia ke ia. Aisea, ngā ke mawhai au ngā whai o me uma. Alo e au kilo mai ka ngaka ua le wanga sola mai wala au le atua ia ke. Ke le manga oai. E loi le ngofo aku. Le wanga whamai a kia ua whea. O a whea ka ke oai. Whaku le wala wawili amu man wahenga ngā. O i ur whaaho ngā siau whangau pau ngā. Alo oi mea la klo ka ko kaulanga o mana ngā. Alo o le pōre wa FC ngā lurue le kalesia pau ngā. E le manga o le li le mel ngā manga o ia. E le manga o le kua inga mea. E manga o ia oe. E le manga o lo wakamai e whaia ngā luenga. E manga o ia oe ke sau ke whamaongi ngā luenga. Se au aunga i le kua se e asu se memo ia. Ngā o oe e malia i le whing ngalo le kua lo. Ke le au kilo le me whailes kangaka. E ke whapea i wha oe le atua. Le ase whakau wao se meo ke mawhaia. Ngā o oe ai malia i le whing ngalo le kua le meo ia ke oe. I ngā o saole ki ngā. Whai ngoa e ka ngaka popoko o whawhinge le anga ma le whinge anga sala. Au ia kakae le mea ngā ia ke ia i vai o le ri o Jesu Kelisto. Whamai ka ngaka le mamalama ua mai mau. O mai mau. Anga ave whakawe au ngā mo ka ngaka ia fia ai. Whamai le kara Jesu. E le mai mau le mele nga whai le whige lea. So se me alu ia le kala le leilea. E o ia ima le mele nga whai le whige lea. Hallelujah! E whai kio ka ngaka le mamalama ia ke oe. E whai ponga ia ke oe, e whai au kala. O loa tua. E pele oe ia ke ia. Pelai kiki, pe whakawa. E malia alonga loko i se me ke whai a mo ia isea. Langa o me whai mai lau ka ngaka ngai kokongu. Amen! Ia o sa vali mai le asingi le aso. Au ke kie le li whapea le asingi. Whawhekai. Wa kie ma ua ngai le ngā whaia le langi ma le lau langi ma le ngā whaia. E ola me au aunga mai soifua le o langa le ngei. Ia whai sa wanga ia keia. Pe kofi pe le kofi. Ko inga pe le ko inga. Kia kongo pe le kia kongo. Whai whiau pe le whai whiau. Whai sa wanga ia keia. Ie au ngamo ia. E leo le kalasia le worship center. O le kua nga whaia oe. Ma le ngama liu mo la nga kalasia. Ie au ngamo ia. Hallelujah. Ie au ngamo ia le kalasia. Ie loa. E le ai se mamao le akua mo oe. O le akua le lei. Nga ke whakaungu lo nga whinga ngalo leo kangaka. Inga ua whasa o loko ia ke oe. Inga ua ukani le ngā luenga. Nga ukani mea uma.
E o le oki go fai aku le akua. Pe o ke oki ai i. O kali le mea e finga aloi. Pe lelei, pe akoko, pe le akoko, fa akoko, oe. That was last night. Au moni maulitina. Ngā o le whale was. I don't know. Au palasi e lalo whakau ke i whakau ke sulua. O whapea oe. Whapea oe le ile whare fiafi. O umani mahalosi. O whamoe moe le atua. A mai se siaso moa. O ke au ngai moe. O lo kula ili ka hea olenge. O lo kula o ke whawhika i le akua. O maua so ua mangoa o ke au ngai moe. Nga ia whaile me manga o ele atua ele o me loko ele kangaka. O mako a hinga e whiwhi au umar ko kere. E ngō whaoleng. E sāne me ngā kua lea kua lo loko. Whai aku lea kua o ke lea whialu i loko lea. O ke lea whialu. Ai o wau ngā moe wala lava lea. A whanongongo mai mako a hinga lau ke longa lau kala lea. A mako kalkal ngō am whiwhi au. O whapelea. O ko whaiwhiau nunga pulela. O lo whaiwhiau ki whaiwhiau lea wala malalo ulu. Aise a wao ngā i ngā whawhikai a lea kua hoe a manga i alo kanga. E lea kahua lo kangaka. I le vaia tangata. A lea kua e maua lunga langa vaia ke oe. Po le alo whakau waa. E kahua o ia ke ia. Po le alo le a kokoa ma le lolo se mea. E kahua o ia ke ia. Sa kele solfangua sa kauanga filifili. Anga ia filifili le mangu whakawa se ia kau ia ke oe. Lo ngā manga ia o kangaka rai kiki mal kangaka ele oa manga ia hinga. Ele ngaka i ngā ia whaasa loko i kako. A ia koi whaafo i le kangaka i le mea ngai ai. Ave ese mai ngō kanga. A ia koi whaafo i le kangaka i le mea kakau o ngai ai. Se ia ko ia ile mangui o le tua. Se ia ko ia ile le lei ma le mawhanga o le mawhtanga ma le tua. Se ia ko ia ngonga le kaka o le whaku o le li. Au whapea mai le tua ia te oema o te lofa ia te oe. Lo wakali ima lo uafa finge. It doesn't matter what the world say. Whanongo voi ka la kangaka papoko. Mai whakongo kangaka ia. Ua vavao. Ua pisa o. Kal kong voi lo fiel ko wa inga lo suma le ngai e kalesia. O ki fape aku ya ke oe. Ele a fainga la ko kala. Ai pisa o le langa le kua. Wa lava le makokoe aisa. Ele ngonga le langi la wa langa. Ai langa mai lo loko. Malo kangaka ko ya ke ia. Wa malia lo loko. Ele menga faya le tua. Ya ke oe le kangaka fakauba. Wa si tia lo tulanga. Wa manga ia oe le langi. Oe la kali ma la figo le tua. Ele ka fia se oni. Lo kangaka. Aisa. Wa fasa loko oe le tua soifua. Wa mai oe le me mawalalo. Wa luango ngofo fakasi ma le tua sisile. Hallelujah. Fa peange kangaka. Wa poko e koe valea. Ngai aka mai. Wa le koe manga ia inga oe. Pe manga ia inga oe pele ai. O la manga ia oe le langi. O lo e ngai ai. Lo ngo fanga ku mau. Wa saungia le malolo wa tua. Mo oe le kangaka. Nga maliwa ile. Koe fa foi oe. Se mai oe. Se ia faunga oe. Se fa pe hakulo wa kua ya ke oe. Wa malielo loto ya te oe. Don't bother what they say. Just listen to me. I'm here for you. Despite what the world is saying now, just look to me. Trust me. I am your God that never change. Se koe whawhoi oe, i le whaku o lau kama. Se koe whawhoi oe le mawhukanga wawalalata. Se koe la ngonga le alofa.
Se koe langonga inga. Longa mawhanga I kai mea whainga ka ele wholanga. Kai mea o se whaia hai lui tau o soi fuanga ma le ola. O lo soi fuala wa tua I tali ata ai. A o ma le wholanga ma le savalinga. O lo whakali mai lo wa tua I ake ai. Lenga kalakalaia oe, lenga whasau loko I ake oe. Ma le la whape atu I ata oe. Le awaunga le lei ma le whamaongi. Nga o loa oe. Nga o whapa I inga oe. Ma o kofia oe le mea oe iai. A wae o lo o soi fua lo atua. Koe whafoi mai oe inga iai le mawhukanga lea. Ai whailo ai le ali o Yesu Keriso I lava le whaola. What they did. Wala kou alalanga. E mongia o hi o le kupu. As we call upon him. Ele ia seisi whaola kanga e sui ai le laulang. Wa ngai uma mai mea le kaiminga I longa muka anga. E umai le loa le kanga ka malonga sila fia. Kang mawhai se malo e kasi o le lalolangi. Ai kasi a le malo e ku maunga le malo le aku o le malo e whavavau. Le malo le ngafio mai a Yesu Keriso le aso le nge. Ao langa inga kangaka. Mawhapehange. Hosanna. Hosanna. I le alo tavita. O le afio mai le suafo le li. Kai mi mo mua le ngā langa ingai le whangau ngai sala elu. Le lako kupu. Whapea lako yo lako mawhawhau. O la whasasanga Yesu e whakoi lalo le pule ngā loma. O le mangaku le tangata e leo mangaku I o le tua. E le mangaku whapiko le tua ngā longa ngu. Ngā mawhawhau mai a ke oi le ngai kai ao. Ngā vaiva mahau mai le nei tai ao. Se a mai a oi le na vava mahau mai a. Se a wharakalaka mai longa maliu le sātau. Whapea le nu o le atua. Ua whaia inga. Ma wale o iai se mangu malo. Ua koi lalo le la koukupu. Pita e ane la tau tele I loa fufuanga mamana le atua. O le whatau nuina o le whaoltanga mo le lalo langi atoa. Ua e whaola inga. Ka ko maua manguia. O ngana malanga le aleli o Yesu Keriso nga ioi ai. O le avea ia ma kaulanga e osi ai. I le kaulanga e o mai kaulanga. Le kaulanga e osi mo au. Le kaulanga e osi mo oi. Le kaulanga e osi mo lau whangau. Osi mo lau ainga. E osi mo makua. Le nga whai ai langa kala. E le malia lau whinganga lo le me whai e lima o kangaka. Nga e whai ele o le kingo moa. Se o whamalia I ake o. Inga wanga I akul koe vai aso le ngai. Aso kofi whakoanga I ke te mane. Sa ia koe alanga I aile. Ele ea se si awala. Ele ea se si awala. Whapele ai. Awal whai alo loko. Ia whai alo whinga alonga iai le makanga. Inga ia koe a mai oi. Koe a mai au. I lumo le ngofali I o le akua. Le ngofali o le rofkua. Whapea aku iake oi. O e lava lo uakari. O e lava lo uafawhingi. Mea muli. Para au le suafo le li. Awange ngalo iake oi le suafa le sili suafa umalapu. Palau I kaimi e kaunga le muahi ma teime e le taunga le muahi. A rako wala au le kuaso. E ngalo po a whika o a whawhika olu aluka. E ngalo luia me umamoe alo lofa I ate. O po lofa I ngā tupu whapea. A whaia ma whamaulalo lo no o ta ua lo ngoa. Ma la tau ta talo masai li ili a tau. Liliu ese o la tau wala leanga. Nau whalongo le mai le langi. Whamangalo ia la tau ang sala. Ma whaola ina lo la tau no. Whaola kanga o saungia le tua. E ala ia Yesu Keriso.
As I stand before you tonight, and even today, I will say that tonight too. Roi se mga onga kele o le kale sia ke minge. O le kako walanga lea. Mo le ola ma le soifu le tatou tamate ta. Mo le lato I wala ahu malanga atu swafo le li e faula ina ina to. Roi ele mana onga le kale sia lo no fotalo. Al tai awa le wa mai lo loto. O le kako ana langa I le tu. Calling, it means you voice it out. Those who call upon the name of the Lord shall be saved. May afa matalaina ilangana eleni le upule o le call por valau. O lo ta ua leo le ngol tangata. Ma e vala au ia langona mai o. Fa peia o le tamaitichi. Ina wapa ui lalo. Wa faina ule mafai ona tuilunga. Ona langa le mami. Mami. Daddy. Daddy. I need you. This is a call and a cry that's in our family. The worship center family now. Kako ke wala au le kua. Mo le soifua ma le ola. O si o tātou te tai. I was with him last night. I was whispering to his ear. There's so much about this man of God. But what can we do? We cannot do anything, but we can do everything by praying for him. Kako ke le mawhaia se mea. Al me kasi kako ke mawhaia. O kako walanga le moia. Le mawhaia unga kako o umai me lor moa. E mwhaia unga kako kakalo moia le kaimilingai. Pe unga langai le whangaunga Israelu le ngai kuaso. Hosanna. Hosanna. Faliunga lupunga Hosanna fa pilkangia ma fa elengi kukusa le ya o nga kau fa kukusa ma fa e peru le Hosanna ya ale winga le upu lave e mai fa ola mai aisa lo ya ele mana ongo le kalesia. Sia ka hofi leo le kai fa fo ilonga soifua fa ilonga finga ngalo al ka ko ma fa yo fa o le ka ko vala au le moi ai tu la ile nei taya. Hallelujah. Father, we thank you. This is a corporate prayer. A wiki kalo mo mga onga ese mai mga onga le o mga onga le la ka ko ka kalo ye o le ka ko ka kalo le le kako kua. Tasoli o Yesu Karisto le ngalanga inga le ngai kuaso. Sana le alo tavita. Le afio mai le sua foleli. O ele Yesu Karisto. O ia yo mato loto le nei tai au fatase mai la tau mawhai ona maua. Le nei avea e le nei tuaso e whapea. Umia la soifua ma le ora o sia mato teita. E saungi ke kakalo. We call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord. And be saved. Hallelujah, hallelujah. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name. Call upon the name of the Lord and be saved. Hallelujah. Upon the name
Yes, God. Father, we call upon the name of God, the Father. Keep on praying. Hallelujah. In the name of Jesus, we pray. Hallelujah. Through the power of the Spirit of the living God, we pray. Keep on praying. Keep on praying. Father, we thank you, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Mama Masiala Father, hear me calling. Father, hear me calling. Let's walk. The works of your hands.
ini o fonga o foi le te mai mo mai lunga la leo fa sala fa maoni lo noche walo soi fu le tu pe na lo noche na yesi lo ma tanga va ma la te mai manino a upo le leo Yesu Kristo ole wa ile alo wa ile ola le o ia le alo le o ia le ola ia te al to sao le tua lo lunga ia te ai fa ma funa ina il fa upo su mallo ta upo le mo tu se le yona o la tona te lia o ia o ia va toile manuia e ta o ila to fa na o le tu o le manuia le au mo le lo langile le ve o ma te li ma fino le tu ava bebe se tasi le mene e na o financial lo soi fu mo lo wala mo ini o fonga si me lo ao le le tuas be se tasi o ye le mene hallelujah si tele no lo ao pe na hallelujah 1 2 3 4 there's 4 of you si tele no to ao. Thank you, Father. Rafael chalo fate tai mo la choia le nei tai au. Au mana o mai lea e anga i mai fa mulmol. Lo e nei tu si e so soni mo oto. I want to sabling fo mo le ele nei tai au. So soni mai tato e kalisi. O foi lete mai mo mai lunga ala e. No fo io ala e fa sala le nei tuas. Se te chono le tu. Le ase avenga o fenga i mai e te tala me o le swafa le o Yesu Kristo le swafa le fo ia le langi ma le langi ma lo i fo le la langi e ta o lo faiva o mai to tu di e chulu vai o mai e le swafa le o si ia lo ao le nei tao ai fa te ta mai upo le nei talo le ielo watua o le tangata sala salamo ma le watu ia te oi Salamo mali watu yatia. Awa walava matutoe lo toto pa ia. Awa walava lo toto pa ia. Angalwaya wangsala. Angalwaya wangsala. O te lia oe ave mo wali mo faola. O te lia oe ave mali lo faola. Tala toi lo loto ila wo fio. Tala toi lo loto ila wo fio. Afio mai ele nei tuas. Afio mai ele nei tuas. Awa oe lava lo wali. Awa oe lava lo wali. Lo faola. Lo faola. Te ola mo oe. Tiola moe. Yo waso to toy. O waso to toy. Aftaila faultan. Aftaila faultan. Ona o Yesu. O Yesu. Fasile wa ave sa pate via ile tuole nei taya. Abatu le patia te o le tuo mo ila tone. Famanuia ya ila to mal fiflinga wa faya le nei taya. Awa o wo filifili ai. Ile o tangata pole kalesia. A o ila vole lio soi fono le lio le ona. Nei tai au foi lava le vinga ia te olo mato o tu. A sauni lau whanau e foi atu i ai. O le mato te taloa ia manuia lau e kalesia. Manuia e asia si mai. E leo le kalesia a o oe ana le kalesia. Oe na maliu le kalesia. O oe na e whaime le lei le kalesia. Oe na nau nau ia toi foi atu le tangata ia te oe. A wale taulanga e umai taulanga. O elea na fai ai lo macho li mo macho o macho parau anga le leile nei tau sa oni mai lo ka le sia fa pertani le fiafi fa manuia ia i lacho le mana toto o ke riso le lo ina i macho le nei tau a macho anga ia tu yo macho ai mo li lo macho o tu wa o te mo au muri a al macho wala au lo macho li tu mau mai manuia o le macho o tu le la vale tu te male tu le ngasa te tolu malo nga pa ia le faltanga fai pea o nga pa ia yo macho ola o malio ke riso Yesu e fata we no yo macho loto se afio mal macho balau tu mo ate le se fa la ai ala langa lo te tele fa na ole tuale ne tuas amen ya maya ya le sumaya peni fa mo le ai mai la to el si mai o to ya mai le sumaya peni fa mo le o to le sa fa le talo ya mai lo mane le sumaya voi fa mo le mo fa fu tuanga
Whānau lava le wanga I mei lātou. Ia, si mei la ia lo au, alo wanga I mei lātou. Ia, tāsi lua tonu. To God be the glory forever and ever. Amen. Main famanu ia te tele le aso na savali fa tupu mai ele tātou le Yesu Keriso la sala pama. Hip hip! Hey! Hip hip! Hey! Hip hip! Hey! God bless you. Akiel tona ele le afia. God bless you. Tato tata manmalo, manmalo ya imeuma. Amaya kule mal mana tato te olai, Yehova oi, no lea manmalo. Tato tata manmalo, manmalo ya imeuma. Amaya kule mal mana tato te olai, Yehova oi, no lea manmalo. God is good. All the time.